Chopie, ale powiym wōm, mierznie sie na tyj pynzyji, wiysz? Niy ma to jak w robocie było. Tyś tam sie nojwiyncyj narobiōł, na tyj feli leżoł. Chopie, niy tak to je do kōńca, chopie. A wielach sie u dyrektora na dywaniku, chopie, uszy mi tak więdły. Ale toś za darmo niy mioł. Chopie, ale to co, niy dostaliście niyroz po halbie? Niy dostaliście? A z wami sie niy naożyroł, co? A wielach mioł ôstudy, chca ściana ôbstawić, a tu wszystko skarcowane, abo w ôgōle po urlop zwōniōł. No, zapōmniołś. To tam niy było za darmo, niy, niy. Ja, my to wszystko pamiyntōmy, bez to tu teroz siedzisz z nami. Inne sztajgry, co? Niy majōm dostympu do robotnika, a ty spokojnie miyndzy nami se siedzisz, piwo pijesz, żodyn ci jeszcze mordy niy skōł. A wiycie, trefiōłech wczora Engla Buchholza. Przijechoł z Niymiec siostra nawiedzić. Kedyś robiōł, pamiyntŏsz, w maszynfachu, potym go zwolnili. A to ich tam było wiyncyj wtedy, co ich zwolnili. Z prōndym coś tam popieprzyli i, chopie, lecieli, poru ich tam leciało wtedy. Dobrze to pamiyntōm. Jak niy wiycie, to niy fanzolcie. Jo wōm moga ô tym poôsprawiać. Tyż żech wtedy nachytoł. No to siadejcie tu kōrōm ku stoliku. Niy bydymy tyj mszy przi dwōch ôłtorzach ôdprawiać. No dawaj, dawaj, stary. Chodźcie sam. Jak tak widzicie ekumenizm, to szału niy. Tak dobrze gŏdŏsz, to pōdź sam porozprawiōmy. Suchejcie, chopy, ale wiycie, jo robia we szkole, jo tam po ślōnsku umia gŏdać, ale te Buchholze, jo tego niy rozumia. Te ône gōrnicze, co to je? Hop, Buchholz, rzecz, co to je?